biodiversité. Nathalie Fanza Fania Viantana. Roots la mer. Roots la mer. Yeah, bienvenue sur séquence Roots and Slam. Yeah, Message de Dame Nature. L'harmattan murmurant dans les roseaux, la puissante symphonie des oiseaux, des branches qui s'entrechoquent au rythme du vent, mélodie de l'eau, coulis, cascades, torrents. S'asseoir devant la mer et méditer. Se lever contre un arbre et méditer. Se hisser sur une montagne et méditer. Remercier ciel, soleil et lune pour ce cycle infini, car c'est l'univers qui nous définit. La nature nous parle. Écoutez. La musique de la nature est la mélodie de la vie. La mer m'a confié qu'elle souffrait. Elle m'a dit que chaque objet, chaque déchet dans son ventre entassé l'étoufferait. Et si dans une vague phénoménale elle recrachait, est-ce que l'homme comprendrait? La nature nous parle. Écoutez. La musique de la nature est la mélodie de la vie. L'arbre m'a contacté. À l'arbre, je me suis connectée. À travers lui, toute la forêt s'est lamentée. Brûlée, arrachée, tronçonnée, non renouvelée. De plus en plus solitaire. Jusqu'au jour où l'homme manquera d'air. La nature nous parle. Écoutez, la musique de la nature est la mélodie de la vie. Se hisser sur une montagne et méditer. Du haut de la montagne, union du ciel et de la terre, j'entends les tourments émanant du ventre de la terre. Morsures, fissures, grondements, tremblements. La terre se meurt d'être exploitée. La terre crie sa douleur d'être brûlée. La déesse terre se révolte d'être violée. La nature nous parle. Écoutez, la musique de la nature est la mélodie de la vie.